Welcome back my YouTube channel. Neli YouTube channel along sami pini video mate vlog sa kim nyong an pithulo. Non itum konat ma kapaleji pulotangte, itum abangke pini abangke lun recording damji. Konat ma pulotangte Langhin an. Lasi non itum abangke dak Kopili dolong lo yo. Lasi pini abangke nelitum lun recording damji pulotangte, jo lun akimi recording puni. Kardom guys. Kardom punu. Kardom guys. Oh, pu hello. Pu hello. Non singer. Akimi. Akimi lasi lang non si. Oh, lasi non me chethangpo, lasi pini abangke recording dampo lasi. Non tovar kedam sami hadak si nangthek dunlongpo mate nangpaklang pu. Dei. Yo. La la. Puntung kedam seput. Auto driver pen bang ti yo. Si recording pen nanglang dunbom dei ho. Chethap dei ho, jo. Auto chethappo, dak auto pen si itum dak dampo. Yo. Jo, dak auto chethap dei yo. Oh, finally guys, non abang dak lun recording dam adi medi nangli alo. Lapu aphi ano dak ahem adi Teron hem. Non dak bak si non abangke dampo. Non dak nangli alo itum kerang pesan medi. Nangli ajat alo yo. A singer kelun abang ta ya auto along dari. Klang pedai ha. Lahelo non akimi singer non kelun dam nangpaklang. Oh, kalang lo. Sono lun dam ne pakal bo chesik pamelo bo. Chesik pamelo yo. No, kelang non ke same. Heloving pen vang amat malomso auto arlo sang. Oh, lalo. Apa kelang same heloving tovar heloving mati. Mane asur pajume pigi pu ya lo. Si kado same support dun nangpo. Alun same ardi dun nangpo. Lasi comments lapen like, subscribe. Sono lun nangpamelo dei. Oke, tini rino nangtum. Best of luck. Lun nangpamelo. Oh. Yes. To, pre mo dak nangpaklang ponpo dei. Atovar mo. Athaba. Dak non ke studio arlo si dolo. Ayo, singer lo non akimi do, non si, non pen chethangpo, pen. Singer pu an ke chekrong dun un-e lang. Sita non si singer kali sita lun si pulo. Pini le dak Evergreen Studio along dak Langhin, dak lun akimi na record jo. Pu yo Rongpi sang. Kalang lo. Pusi lun record lo nama ke adha lun elo kesang lang non ma ke. Yo, lain studio lang mesen yo. Nanglitum sa lun nangning hang pulote, nanglitum dak Langhin Evergreen pu studio along nanglitum ta nanghumri ik tame. Neli ta dak nangkahumri si neli ta non abangke adha lun et pen non abangke kesang lo jo. Arjulong lapu, chonghong dei. Arjulong lapu, chonghong. Coming soon. Nangphan palong sira nama kengri hirjume kacho.